Siguro si Gawata. Ayo. It's been the rap restaurant. Long beach is the watch at night. Long give back long. They sing a long thing on the lawn. Now it's on bed. Such a long give go by. Give me the bomb. Kalima kalak di ho. Ate. No solo porque. Nika ni silong ke pompe. Lo que tú es también. Jonel Garbi Youth Festival. Pues si keep on. Jonel Youth Garbi Festival along. Que no nos hace tong. And this is bomb. Actually, Jonel Festival es porque me traen hem antes tu rap. What's up? Yo, me traen hem antes tu rap. Kulo tante kupiahan ma. Jini ne. Setame bini. Garbi Youth Estamos cortando que yo apellido te grande se me pasa el día así dale va la sola casi vini arani ile tu Jonel Garbi Youth Festival per adon Jepang rumper arong Jepang rumper la da Garbi Youth Festival long ka tik ta son an ke paklang da kita ida ke Garbi Youth Festival long hello la se vini Garbi Youth Festival long ile tu ka tek long ke ahok pino ahok ke tu ke Langsung tidak kita ahok tum si oma joini itu nong kita ke long pon ani ke jerong tak mahal tak aku kira long tak bina lagi itu Garbi Youth Festival apa sih oma joini itu pon look at journey lebih keprek akan aside jika tekan langsung dan kibak yang sampai bikok dan kibak ini tak akan sampai bikok sih joy kamu hegok dan kibak namun itu joini lo kita menedike play kang keras ya ade kang keras klep masih perjalanan tuh tanding nang kompet kang keras klep masih banget tuh tanam nih kang tisike ayo setamen ini harap tuh mapan upe ade harap tuh setamen girlfriend tuh ke break up lo nih boyfriend tuh ke break up lo nih kupi potong kang keras lo nih ini rasa lang tuh malu dulu deh ayo setamen alang itu mapan setamen ini kita curug ke pagir nang itu kabrek makasik sedia ada journey nang itu tempo journey nang itu mata tangan nang muda bedelon nang itu nang cuma sen olah pada di kristin terus kita tahu yang pada kita join lo positif ini cepat ini deh yes Garbi Youth Festival along